Halò. Ò, halò, Elsie. Ciamar a tha sibh an-diugh? Chan eil dona, ciamar a tha cùisean? Uill, tha mi trang ag obair. Tha Màrtainn anns an sgoil. Ciamar a tha na peataichean? Tha na peataichean gu dòigheil. Rinn Màrtainn tòrr leotha an t-seachdain seo. Dè nì sibh air an deireadh-sheachdain? Is àbhaist dhuinn a dhol dhan phàirc madainn Disathairne. Nach àbhaist dhuibh a dhol dhan amar-snàmh? 'S àbhaist cuideachd. Dè tha dol aig Màrtainn? Tha Màrtainn trang san sgoil a h-uile latha, agus a' cluich le Samir agus Ben a h-uile feasgar. Ciamar a tha cùisean anns an sgoil? Tha cùisean math anns an sgoil. Tha caraidean aige agus tha e toilichte. Tha sin math. Dè rinn sibhse an t-seachdain seo? Cha do rinn mòran. Chaidh mi dhan phàirc. Seadh, dè nì sibh air an deireadh-sheachdain? Uill, nì mi sgioblachadh anns a' ghàrradh. 'S àbhaist dhomh a bhith anns a' ghàrradh Disathairne. Is àbhaist dhòmhsa fònadh gu mo mhàthair Disathairne. Nì mi fhìn is Màrtainn sin. Rinn mi cèicean na bu tràithe. Seo dhà no trì do Mhàrtainn. Tha sibh cho coibhneil. Tapadh leibh.